بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. دشجتي عقيدة ديرسل الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله، عقيدة من حلاج في متن زبطة خوازي عبد تيتر يوجد الدم بيغمبر لъапӏэм عليه الصلاة والسلام теухуауэ ар Аллаху Теалэм и лӏыкӏуэу, и бегъымбару икӏи и пщылӏу, бегъымбархэр псори абыкӏэ зэхуищӏыжауэ, ар тхьэшынагъэ зыхэлъу хъуам я имаму, я пэрыту, псоми я пашэу зэрыщытыр. Жытӏэри ахэм и гугъу тщӏа. Зэрыщӏидзатэр и тхылъыр Тӏэхьауи рахьимэхуллах Аллаху Теалэм езым теухуауэ фӏэщхъуныгъэ диӏэн хуейхэм ехьэлӏауэ и сыфэт, и сыфэтхэр къыдгурыӏуэн зэрыхуейр ахэр зэпкърихауэ щыта, абы дыфӏэкӏри къэдэрым и гугъу тщӏа. Къэдэрри ар икӏи рукнхэм ящыщщ. Япэрейр Аллаху Теалэ езыр уи фӏэщ хъуныр, мыдрейр мис а къэдэрыр уи фӏэщ хъуныр. Абы дыфӏэкӏри икӏи мис иджыту нетӏэ жысӏар къыхэдгъэща нэхъ хъыбу, нэхъ кӏыхьлӏыхьурэ зэпкърытха бегъымбарыгъэм теухуауэ. Бегъымбар къызэрацӏыху, мы бегъымбар къызэрацӏыху жытӏэри кӏыхьлӏыхьу абы тепсэлъыхьа, абы къытедгъэзэжыну. Адэкӏэ иманым и рукнхэм щыщу Аллаху Теалэм къригъэха тхылъхэр уи фӏэщ хъун жиӏэм декӏуэуэрэ, ауэ тхылъ псом и гугъу ищӏынукъым, атӏэ иужь дыдэу Аллаху Теалэм къригъэхыжа Къурӏэн лъапӏэм и гугъу ищӏынурази, тхылъыр зыӏыгъыр хэт? Дэ къытхуеджэ. Коран – это слова Аллаха. Он пришел от Него как речь, о которой нельзя спросить как. Аллах ниспослал его своему посланнику, صلى الله عليه وسلم, как откровение وحي. Верующие принимают его как абсолютную истину и верят, что он не создан как речь людей. Всякий, кто слышит его и объявляет, что это человеческая речь, становится неверующим. Аллах предупреждает его и осуждает, и угрожает ему огнем. Когда возвышенный он говорит: «Я брошу его в адское пламя». Аль-Муддассир, 26 аят. Аллах угрожает огнем тем, кто говорит: «Это не что иное, как речь людская». Аль-Муддассир, 25 аят. Мы познаем и признаем с убежденностью, что это речь Творца людей, и она совершенно не похожа на людскую речь. طيب ар зэхэпхарэ къытригъэзэжрэ тригъэчыныхьурэ الإمام الطحاوي رحمه الله Къурӏэн лъапӏэр Аллаху Теалэм и псалъэр къыхегъэщ, и псалъэр зэрыщытыр къыхегъэщ. Аращи хьэрыпыбзэкӏэ وأن القرآن كلام الله ди фӏэщ мэхъу, ди гуми ар быдэу хыхьауэ щытщ жиӏэурэ Къурӏэныр Аллаху Теалэм и псалъэу зэрыщытыр. Къурӏэныр зэпкърытха дэрс кӏуам а псалъэр къызытекӏыжар я قرأ يقرأ еджэн жиӏэм къытекӏыжауэрэ Къурӏэныр а узэджэрэ узэджэу Аллаху Теалэм и дей къикӏарэ дэтхэнэ зы узэджэми Къурӏэнкӏэ еджэм-тӏэ Аллаху Теалэм и дей къикӏа псалъэу иужь дыдэу бегъымбар лъапӏэм عليه الصلاة والسلام къыхуригъэхыжа Джибрил عليه السلام къихьа тхылъым мис ара Къурӏэнкӏэ дызэджэр. Иджы ар Аллаху Теалэм и псалъэщ. Ар апхуэдэу къыщӏыхигъэщыр мыр гурыӏуэгъуэу щытщ къапщтэу щытмэ, Аллаху Теалэм и дей къикӏащ Къурӏэнщи Аллахьым и псалъэ. Ауэ модизу къытригъэзэжурэ мыбы тепсэлъыхьрэ щӏытепсэлъыхьыр мыбы ӏуэху къизыха щыӏэси ара, мыбы теухуауэ мыхъун къемыкӏу гуэр жызыӏа щыӏэси ара. Армыратэмэ мыуэду кӏыхьлӏыхьу тепсэлъыхьынутэкъым. Акъидэ тхылъ ирехъу, нэгъуэщӏ тхылъ ирехъу, зи ущеджэм и дей мыбыхэм мыуэду тригъэчыныхьу пӏэрэ, е мы упщӏэхэм дей къыхэщыпауэ пӏэрэ, дей хьэр хигъэувауэ пӏэрэ жыпӏэу бгъэщӏагъуэу урохьэлӏэ. Ауэ ар зытеухуар абы теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа, мыхъун гуэр къыхэзылъхьа гуэр щыӏэзи, ара. Мис ар пщӏэуэ щытмэ, къыбгурыӏуэу щытмэ, итӏанэ къэпщӏэну ауэдэу щӏытрагъэчыныхьым щӏэныгъэлӏхэм. Аращи, Аллаху Теалэр ди фӏэщ хъуа иужькӏэ, абы къигъэкӏуа лӏыкӏуэр алейхи сэлату уэсселамыр ди фӏэщ хъуа иужькӏэ, абы къригъэха тхылъри ди фӏэщ хъун хуей, абы щытмэ, ара дэ ди гъуазэу иужьу Аллаху Теалэм къыдитыжар. Иджы а тхылъыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым и псалъэу щыткъым. Адэкӏэ ар абы къыхуэзыхьыжа Джибрил алейхи сэламми и псалъэу щыткъым, атӏэ езы Аллаху Теалэм и псалъэ дыдэу, езы дыдэм къипсэлъауэ, Джибрил алейхи сэлам ар къихьауэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ар дэ къытлъигъэӏэсыжауэ ара. Аращи, дэн дей къыщригъэжьа жыпӏэу щытмэ, Аллаху Теалэм и дей къригъэжьа, армырауэ Джибрил алейхи сэлам ар Аллаху Теалэ къыбгъэдимыхыу, Аллаху Теалэм ар а Лэухьул Махьфузым иритхэ, ирилъхьэри абы кърихыжащ. Е Аллаху Теалэм Джибрил алейхи сэлам къыхипщэри, езы Джибрил зэрыхуейм хуэдэу Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам бгъэдилъхьэжащ. Жызыӏэ гуэрхэри щыӏэ. Мис ахэр гъуэщэныгъэм щыщщ, мис ар гъуэгу захуэм текӏауэра. Атӏэ Джибрил алейхи сэламми, Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамми я къалэну щытар лъагъэӏэсыжынра, а лъагъэӏэсыжыр, лъагъэӏэсыжар зэпкърахыжынра нэгъуэщӏ. Мунетэжь жыхуэсӏа еплъыкӏэр, мис а Джахмие, Муӏтэзилэ нэгъуэщӏхэм я еплъыкӏэу щытщ. Адэкӏэ, минху бэдэӏэ била кайфиетин къэула. Аллаху Теалэм и дей къыщыщӏидза а Къурӏэныр и псалъэу жерикӏи. Къызэрыщӏидза щӏыкӏэрикӏи, къызэрыбгъэдэкӏа щӏыкӏэрикӏи тщӏэкъым. Абы щытмэ ар Аллаху Теалэм и сыфэтхэм щыщщ. Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ лӏо дэ жытӏэр зыми едгъэщхьым, зыми хуэдгъадэкъым, езым зэрыхуэфэщэжым хуэдэу, езым къызэрекӏужым хуэдэу иӏэщ, бгъэдэлъ жытӏэурэ ар дэ къыдгурыӏуэнукъым. Ар къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ езыр плъэгъуауэ щытын хуей, е езым хуэдэ гуэр плъэгъуауэ щытын хуей, тӏури щыӏэкъым, ара? Тӏурикӏи тӏум теухуауи щӏэныгъэ диӏэкъым, е модрейр щыӏэкъым. Аращи, абы ар къызэрыбгъэдэкӏа щӏыкӏэр дэ тщӏэкъым, ауэ къызэрыбгъэдэкӏар дощӏэ, къызэрыригъэхар дощӏэ. Къурӏэныр Аллаху Теалэм езым къыбгъэдэмыкӏыу къигъэщӏахэм ящыщ зыгуэрым къыбгъэдэкӏауэ щытатэмэ, Къурӏэныр а муӏджиз, иӏджаз жыхуаӏэм хуэдэу щытыжынутэкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мы Къурӏэным хуэдэ зыгуэр иӏэт, фэри къыжыфӏэт. Е мы Къурӏэным щыщу сурипщӏ нэхъ мыхъуми иӏэт, фэри жыфӏэт. Е сурипщӏ мыхъуми зы сурэ закъуэ жыфӏэт, жиӏэурэ мис апхуэдэурэ цӏыхухэр къыхуриджэу къакӏуэӏэ Къурӏэным. Япэщӏыкӏэ Къурӏэн псор жеӏэ. Итӏанэ сыт? Сурипщӏ жеӏэ. Итӏанэ зы сурэ закъуэ жеӏэ. Ауэ зыми хузэфӏэкӏакъым. Абы зэреджэр иӏджаз. Мис ар мыр Аллаху Теалэм и дей къимыкӏатэмэ, цӏыхухэм яхузэфӏэкӏынут. Щытмэ цӏыхур модрей цӏыхум жиӏам хуэдэ гуэр хужыӏэжыну, ара цӏыхум? Аращи, мис а иӏджаз, муӏджизэ жыхуиӏэ мыхьэнэр мэкӏуэд Къурӏэным ехьэлӏауэ, ар Аллаху Теалэм къыбгъэдэкӏаӏым жыпӏэу щытмэ. Мыкӏэ ауэдэу зызыхуигъэзахэм Аллаху Теалэм Е а Къурӏэным щыхуэдэ жыфӏэ, е сурипщӏ жыфӏэ, е зы сура жыфӏэ жиӏэу зыхуигъэзахэр хьэрыпу, хьэрыпыбзэм теухуауэ нэхъыфӏ дыдэу абы щыгъуазэу, абы теухуауэ ӏэзагъэ нэхъ къэзыгъэлъагъуэу зырызым абыкӏэ пеуэу, хэт нэхъ жьакӏуэ, хэт нэхъ дахэу псалъэрэ жаӏэу, апхуэдэу зэхэту щытахэр. Ауэдэу зэхэту щыта, абы хэту бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къакӏуэри, мы фэ фызыхэтри, мы фэ фызыхуэпщылӏри икӏи мы фэ дин жыфӏэу зефхьэхэри, мыхьэр псори дыхьэшхэн, мыхьэр псори икӏи нэпцӏщ, нэгъуэщӏщ жиӏэу, а сэ жысӏэр къызыхэсхыжыр Къурӏэнра, а Къурӏэнри къызыбгъэдэкӏыжыр Аллаху Теаларащ жиӏэу захуигъазэ. Ар ауэдэу зыхуэбгъэза цӏыхум ӏэмал имыӏэу зыгуэр къыппидзыжын хуей, ара? Къыппидзыжыфу щытмэ. Е къыпэвдзыжыфу щытмэ, къыпэвдзыжыфынумэ, къыпэвдзыж жиӏэурэ. Ауэ яхузэфӏэкӏакъым. Яхузэфӏэкӏакъым, абы зэреджэр иӏэджаз. وصدقه المؤمنون على ذلك حقا. Мис апхуэдэу Аллаху Теалэм ар и псалъэу зэрыщытыр, абы къызэрыбгъэдэкӏар, ар муӏминхэм, муслъымэнхэм я фӏэщ хъуауэ, ягъэпэжауэ щытщ. وأنه وأيقنوا أنه كلام الله تعالى بالحقيقة. Аллаху Теалэм и дей пэж дыдэу къызэрикӏар, ар зэрипсалъэри, абы теухуауэ фӏэщхъуныгъэ быдэ яӏэщ. Нетӏэ жиӏэ дыдэ жиӏэжура? Хьэмэ нэгъуэщӏ зыгуэр жиӏа мыбы? Ар нетӏэ жысӏа, тригъэчыныхьу, тригъэчыныхьу зэ жиӏар етӏуанэ жиӏэжурэ, нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ жиӏэжурэ, мис апхуэдэурэ ещӏ. Иджы Къурӏэным деплъу щытмэ, Джибрил алейхи сэлам теухуауэ къокӏуэ аят. Къурӏэным и гугъу ищӏу. Мыр зи псалъэр Джибрилщ жиӏэу. Нэгъуэщӏыпӏэ дей мыр зи псалъэр пегъэмбарыращ жиӏэу, лӏыкӏуэращ жиӏэу. Нэгъуэщӏыпӏэ дей мыр зи псалъэр Аллаху Теала Теаларащ жери къокӏуэ. Иджытуи дей араӏэ жытӏэр. Иджы ахэр дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Хэт мы зи псалъэр? Джибрил, хьэмэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам. Хьэмэрэ Аллаху Теалара. А псалъэхэр дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Мис ар тэмэму къыбгурымыӏуэмэ, мы лъабжьэшхуэр пкъутэжынурэ уежьэжыну. Хэт ищӏэрэ абы и жэуап? Ар аращ, ауэ мис ар. Мырэ Джибрил и псалъэщ жери къокӏуэ. Мырэ пегъэмбарым и псалъэщ жери къокӏуэ аят. Нэгъуэщӏ аяти къокӏуэ, ин хуа илла уахьюн юха. Абы дэ внушить фӏэкӏа, абы дэ и гум итлъхьа фӏэкӏ жиӏэм. Ар аращ, ар къокӏуэ. Ауэ мы къэкӏуар дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Мыр Джибрил алейхи сэлам и псалъэ дыдэура? Хьэмэрэ дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр а псалъэр? Ар мис а нетӏэ жыхуэтӏа цӏыху. Мыр мыр уэ къэбгупсысаура, мыр уэ зыхэплъхьаура зэрыжаӏэм пэкӏуу зым и дей хьэуэ мыр сэ къызбгъэдэкӏа, мыр Джибрил къихьащ жиӏэу. Мис ауэдэу жиӏэ хуэдэура? Мыр Джибрил къихьа. И псалъэ дыдэуракъым Джибрил, атӏэ а псалъэр Джибрил къихьауэра. Мыдрейм дей бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ мыр абы и псалъэщ щыжиӏэм и дей, мыр усакӏуэ гуэрым е ӏэзэгъуазэ гуэрым е нэгъуэщӏ зыгуэрым е нэгъуэщӏ дин зезыхьэ гуэрым къыбгъэдэкӏауэ ауэдэу щыткъым, атӏэ мы бегъымбар дыдэм мыр жеӏэ, ауэ а жиӏэр дэнэ къыздихыжыр? Аллаху Теала къыбгъэдехыж, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуей а аятыр. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, аятыр къыщӏэкӏуар, зытеухуар, ипэ итыр, ипэ къитыр, иужькӏэ къакӏуэр пщӏэуэ щытмэ, аятри къыбгуроӏуэ. Тэмэм, армырауэ мы аятхэр пхэнжу къыбгурыӏуэмэ, мо нетӏэ жыхуэтӏа Джэхьмие, Муӏтэзилэхэм зыкӏэ уакъыкӏэрымыхуу щыщ ухъункӏэри хъуну. Аращи, Джибрил и псалъэщ жиӏэу къакӏуэмэ, Джибрил кърихьэхауэра. Пегъэмбарым и псалъэщ жиӏэу къакӏуэу щытмэ, усакӏуэ гуэрым е нэгъуэщӏ гуэрым къыбгъэдихауэра. Зыгуэру щыткъым, атӏэ мыр мыбы езым къывжиӏэура, ауэ къывжиӏэр дэнэ къыздикӏыжар? Аллаху Теалэм и деж къикӏащ жиӏэу мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуей. Мыдрейуэ а Джэхьмие, Муӏтэзилэ зыхужытӏахэр сыт зезыхуэр апхуэдизу Аллаху Теалэм и псалъэр зыблашыну е Аллаху Теалэм и псалъэкъым ар нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуейщ жиӏэу. Абыхьэр хыхьа ахэр. А? Дауэдэу зэрещхь? Аллаху Теала мэпсалъэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу жаӏэ. Аращи, а псалъэр нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуейуэра. Ауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам лӏо жаӏэ. Аллаху Теалэм и псалъэ жиӏэу, е Аллаху Теалэм и унэ жиӏэу. Зыгуэр къыщыкӏуэм и дей. Мис ахэр тэмэму къыбгурыӏуэн хуей. Аллаху Теалэм зыгуэр пыту, гуэту, зыгуэр къыщыкӏуэм и дей. А гуэтыр езыр и закъуэ щымыӏэфыну щытмэ, ар и сыфэт мэхъу, жаӏэ Аллаху Теалэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ гущӏэгъу. А? Аллаху Теалэм и гущӏэгъу жыпӏэу щытмэ, гущӏэгъур щхьэхуэу щыӏэу къыпхуэщтэну. Щхьэхуэу щыӏэу къыпхуэщтэну. Ауэ Аллаху Теалэм и унэ жыпӏэу щытмэ, мэжджытым теухуауэ, мэжджытыр щхьэхуэу, Аллаху Теалэр щхьэхуэу къыбгурыӏуэфыну. Къыбгурыӏуэфыну. Нтӏэ къыбгурыӏуэфынумэ, ар хьэ зрипха Аллаху Теалэм а унэмрэ езымрэ хьэ зрипха? А? Сыт зэрызэпхар унэмрэ Аллаху Теалэмрэ? А? Игъэлъэпӏэн щхьэ, зэрылъапӏэ къыхигъэщын щхьэкӏэ Аллаху Теалэм и унэ е Аллаху Теалэм и пщылӏ жыдоӏэ. Мис а итӏур зэхэдзауэ къыбгурыӏуэу щытмэ, ӏуэхур нэхъ тынш хъуну. Езым и закъуэ щымыӏэфын гуэр, зыгуэрым хэту, гуэту фӏэкӏа щымыӏэфын гуэр, ар сыфэту арази, ауэдэ гуэр щыжиӏэм де, ар Аллаху Теалэм и сыфэтура, ауэ езым и закъуэ щыӏэфын гуэр Аллаху Теалэм и гъусэу бгъэдэту къакӏуэу щытмэ, ар къигъэщӏахэм ящыщ зыгуэр, Нтӏэ щӏыгуэтыр сыт жыпӏэу щытмэ, игъэлъапӏэу и цӏэр къыхигъэщу ара. Мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуей. Арази, калямуллах, Аллаху Теалэм и псалъэ щыжыпӏэм де, псалъэр и закъуэу щыӏэфынукъым, а псалъэр зыгуэрым къыбгъэдэкӏауэ щытын хуей, зыгуэрым и гъусэн хуей, ара? Аращи, ар абы щигъусэкӏэ, ар и сыфэтура, сыфэтри, затри тӏури зыщ. Ар къагъэщӏауэ жыпӏэу щытмэ, къызыбгъэдэкӏар икӏи къагъэщӏауэ жыпӏэну. Тэмэм?